Bienvenidos a un nuevo tutorial. Pues ahora voy a hacer algo específicamente lo que me piden ustedes. Voy a enseñarles cómo poner la lengüeta para que suene el efecto de la guagua, los gallos y todo lo que hace este silbato. Yo, por ejemplo, pongo la cuchilla, si ustedes pueden ver, al borde de la caña y le deslizo. Ya, una vez que le deslizo, he bajado el corte. Allí le pongo el plástico que le he preparado, es decir, le corto el pedacito de la lengüeta que va a ir puesto allí. Generalmente yo uso acetatos, uso los plásticos que se puede conseguir fácilmente en las cajitas de regalo. Ahora le hago un doblez de más o menos, no es tanto 1 centímetro exacto. Esto va a ir en la parte donde le hice la ranura. Como no llega, le choca, entonces le corto un poquito, porque tiene que ir al tope. Entonces ahora va al tope y queda bien tapado, en esta forma bien tapado. Y cuando hay excedentes, lo que se hace es cortar y le cortamos el tamaño. Note usted dónde va, en la ranura donde le había, allí le coloco. Una vez que ya está, le alzo un poquito, le pruebo. ¿Y por qué este silbato tiene que ir allí sobre una base? Porque allí se puede lograr mejor los efectos que les hago, porque legalmente si es que le introduzco solo en la caña, no se logra toda la variante de sonidos como está. Y hemos acabado. Bien, ahora les vamos a enseñar cómo producir los sonidos. La guagua con el movimiento de las manos. La guagua. Si es que vamos a los gallos, las manos igual en una sola posición y soplamos. El pavo, en cambio, las manos mucho más rápido. Los loros, los tucanes, los periquitos con la lengua. El mono absorbemos. Espero que les haya gustado. No se olviden de poner sus comentarios, el me gusta, y yo voy a estar pendiente de cualquier inquietud suya para poder darles gusto de algo que ustedes necesiten. Nos vemos.